סאו האלט מען דף כ"ח עמוד ב' ביי די צווייטע משנה. כל דא, יעצט ביז יעצט האט מען גערעדט ווי אזוי, ערשט האט מען געזען צוויי משניות, אלו מציאות שלו ואלו חייב להחריז, וועלכע מציאה קען מען האלטן, וועלכע מציאה דארף מען צוריק געבן, דארף מען אויסרופן. נאכדעם האט מען געזען צוויי משניות וואס האבן discussed ווי אזוי גייט מען about די process פון צוריק געבן א מציאה. סימנים, ווי לאנג מען דארף אנהאלטן אין דעם, ווי וועם מען דארף מודיע זיין. יעצט די משנה קומט אונז זאגן וואס איז אין די interim, ווען ס'זיצט ביי דיך אינדערהיים, וואס איז, דו דארפסט care ן פאר די מציאה. יעצט די עולם, דו קענסט, מען קען, מען קען טרעפן א מציאה וואס require ט אסאך care, so ווי אזוי care ט מען פאר מציאה? כל דבר שעושה ואוכל, יעדע זאך וואס טוט און ס'עסט, meaning ס'ארבעט, לאמיר זאגן דו טרעפסט א אקס, ס'א אקס ארבעט און ער עסט, so basically ער compensate פאר די cost פאר זיין upkeep, right? Meaning איך וועל נוצן די אקסן ארבעטן אין די פעלד, און און מיט דעם וועל איך אויסצאלן די עסן וואס ער עסט און די זאכן וואס ער קאסט. איז אזא זאך יעשה ויאכל, זאל ער ארבעטן און עסן. דבר שאינו עושה ואוכל, איינער וואס ער עסט אבער ער ארבעט נישט, לאמיר זאגן א baby, א קעלבעלע, א קעלבעלע איז, א קעלבעלע איז ער ארבעט נישט ווייל ס'איז צו קליין, אבער למעשה ס'קאסט אסאך ווייל ס'עסט, איז ימכר, זאלסטו פארקויפן, אזא זאך איז נישט קיין טובה אז דו זאלסט עס feed ן יעצט פאר א יאר, לאמיר זאגן ס'איז א קעלבעלע וואס קאסט כ'ווייס 500 דאלער, so דו גייסט יעצט געבן צו עסן 300 דאלער, און ווען יענער קומט וועסטו אים שיקן א פעטע invoice, איז יא ווייל דו דארפסט זיכער נישט צאלן פאר דעם, meaning דו דארפסט ווערן צוריק באצאלט, איז טוסטו קיינעם נישט קיין טובה, שנאמר והשבות לו, זאלסט צוריק געבן די מציאה. ראה, די משנה דרשנ'ט, היאך תשיבנו לו. איז זאלסט זען, זאלסט נישט סתם צוריק געבן, זאלסט עס באטראכטן, זאלסט גוט אדורכטון, אז זאלסט צוריק געבן די אבידה אין א אופן וואס יענער זאל צוריק באקומען די גאנצע אבידה, נישט אז יענער זאל, האלב פון די אבידה זיין גע spend ט אויף די עצם cost פון די אבידה, איז ענדערש פארקויף עס יעצט פאר 500 דאלער, און ווען ער, און, און obviously פאר דו פארקויפסט עס, נעם א picture, אזוי זאלסט קענען צוריק געבן בסימנים, אדער מאך א picture אין קאפ, שרייב אראפ געוויסע סימנים אזוי יענער זאל עס טאקע זאל עס קענען אויס figure ן ווער ס'איז געווען די באלעבאס, אבער לייג אוועק די געלט און געב עס אים צוריק, יעצט די יעצט פיין, אין די case האסט פארקויפט, האסט יעצט 500 דאלער, טויזנט דאלער, 5000 דאלער וואס זיצט ביי דיך אינדערהיים, מעגסט נוצן די געלט אדער מעגסט נישט נוצן די געלט, וואס איז די הלכה? מחלוקת רבי עקיבא רבי טרפון. מה יהא בדמים, וואס טוסטו מיט די געלט, רבי טרפון אומר ישתמש בהם, אז דו קענסט עס נוצן, לפיכך אם אבדו חייב באחריותן, און וועגן דעם אויב דו האסט גענוצט, פארשטייט זיך, ביסטו responsible פאר די געלט, ווייל דו האסט עס גענוצט. רבי עקיבא אומר לא ישתמש בהם, לפיכך אם אבדו אין חייב באחריותן. רבי עקיבא זאגט דו טארסט עס נישט נוצן, און וועגן דעם אויב עס איז פארלוירן געווארן ביסטו נישט responsible ווייל דו האסט נישט גענוצט, און ממילא פארוואס זאלסטו זיין responsible? פיין. איז געשטאנען אין די משנה אז עפעס וואס איז עושה ואוכל, עפעס וואס עסט און ס'ארבעט, איז דעמאלטס יעשה ויאכל, פרעגט די גמרא לעולם? איך פארשטיי נישט, איך דארף האלטן יענעמ'ס אקס מיין גאנץ לעבן, דארף איך האלטן יענעמ'ס אקס ווייל ס'איז עושה ואוכל? אמר רב נחמן אמר שמואל עד י"ב חודש, תניא נמי הכי, כל דבר שעושה ואוכל, כגון פרה וחמור מטפל בהם עד י"ב חודש. מכאן ואילך שם דמיהם מניחן. אז א אקס אדער א שור אדער א חמור וואס זיי מאכן געלט, יא, א אקס קענסטו פארדינגען אנדערע מענטשן, דו קענסט נוצן דיין אייגענע פעלד, ס'איז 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 דא ס'איז ווערט אז ס'ברענגט אריין געלט, איז אזא זאך איז עד י"ב חודש פארלירסט דיך נישט קיין געלט דערפון, יעצט again ס' require ט א געוויסע ארבעט פון דיך ווייל דו דארפסט אויפ clean ען דו דארפסט זיכער מאכן אלעס איז גוט, ס' require ט א געוויסע ארבעט מצד שני דו ער צאלט זיך אויס, איז אזא זאך איז י"ב חודש ביסטו מטפל אין דעם, מכאן ואילך שם דמיהם מניחן מיינט אז דו שאצט די value דערפון און דו פארקויפסט עס און דו לייגסט אוועק די געלט, יעצט וואס דו טוסט מיט די געלט האט מען געזען א מחלוקת רבי עקיבא רבי טרפון, דאס איז א פרה מיט א חמור, וואס איז מיט עגלים וסיוכין, baby פרה און חמור, איז זיי זענען א א אינו עושה ואוכל, איז דעמאלטס מטפל בהם שלשים יום, שלשה חדשים I'm sorry, דריי חדשים דארפסטו דיך אפגעבן מיט דעם, מכאן ואילך שם דמיהם מניחן. אווזים ותרנגולים איז זיי, אווזים ותרנגולים טוהן גארנישט, יעצט די סייחים און עגלים איז אפשר קען מען עפעס טוהן מיט דעם נאך, אבער אבער אווזים ותרנגולים זיי איז נאר מטפל בהם שלשים יום מכאן ואילך שם דמיהם מניחן. פיין, איז דא 12 חדשים איז דאס עושה ואוכל, דריי חדשים און 30 טעג. איז אנדערע forms פון אינו עושה ואוכל, אדער רעדט מען פון עגלים וסיוכין אדער פון אווזים ותרנגולים זענען ביידע אדער דריי דרייסיג טעג אדער דריי חדשים. אמר רב נחמן בר יצחק דאס האט מען געזאגט אז chickens איז אינו עושה ואוכל און וועגן דעם איז עס דרייסיג טעג דאס איז נאר roosters דאס איז נאר די זכרים אבער די נקבות א תרנגולת איז כבהמה גסה א תרנגולת איז א worker ווייל למעשה זי זי לייגט אייער און זי האלט זי compensate פאר איר קאסט און ממילא א chicken וועסטו דארפן האלטן 12 חדשים. תנא נמי הכי תרנגולת היא בהמה גסה מטפל בהם שנים עשר חודש. יעצט מכאן ואילך שם דמים מניחן דאס איז געווען אזוי ווי פריער. וואס? ניין, מען דארף נישט האבן קיין rooster פאר אייער. ס'מאכט עס נאר fertilized אבער עס איז נישט גענוג צו compensate ן פאר דעם ווייל אייער קען מען פארקויפן אזוי אויך. יעצט. פיין, איז אונז האמיר געזעהן איז יעצט די פראבלעם איז אונז האמיר דא געברענגט א ראיה פון די ברייתא צו די הלכה אז א hen איז א דין ווי א פרה, מצד שני די צווייטע חלק פון די ברייתא גייט זיין א סתירה צו די ערשטע ברייתא, לאמיר זעהן אינעווייניג, תנא נמי הכי, תרנגולת היא בהמה גסה מטפל בהם שנים עשר חודש מכאן ואילך שם דמים מניחן, עגלים וסיוכין מטפל בהם שלושים יום, און יעצט וואס איז געשטאנען אין די ערשטע ברייתא ווי לאנג געבט מען זיך אפ מיט עגלים וסיוכין? דריי חדשים, דא שטייט שלושים יום. מכאן ואילך שם דמים מניחן. אווזים ותרנגולים, ס'איז ducks מיט chickens, כל דבר שטיפולו מרובה משכרו, יעדע זאך וואס זיין ארבעט, זיין השקעה איז מער פון די געלט וואס ער ברענגט אריין, מטפל בהם שלושה ימים, מכאן ואילך שם דמים מניחן. זאגט די גמרא קשיא עגלים וסיוכין, עגלים וסיוכין, אווזים ותרנגולים, אווזים ותרנגולים. Again, אונז האבן געהאט צוויי, אונז האבן געהאט צוויי ברייתות. יעצט ווי זענען גלייך איז אז א בהמה any זאך וואס מאכט געלט, יעדע זאך וואס cover ט זיך י"ב חודש, דאס הייסט א קי, א חמור, א אקס, א פערד, א chicken, א hen, יא, די אלע זאכן וואס cover ן זייער קאסט, דארפסט דיך אפגעבן 12 חדשים. יעצט וואס איז מיט זאכן וואס cover ן נישט זייער קאסט? איז אין די ערשטע ברייתא געשטאנען אז בהמות איז דריי חדשים און chickens איז דרייסיג טעג, און די צווייטע ברייתא איז געשטאנען אז בהמות איז דרייסיג טעג, און chickens און ducks איז דריי טעג. לכאורה א סתירה, זאגט די גמרא אז מ'רעדט פון אנדערע זאכן. הא דסיוכין עגלים, עגלים וסיוכין וואס עגלים וסיוכין לא קשיא, די ערשטע ברייתא, דער וואס זאגט דריי דריי חדשים דער וואס זאגט דרייסיג טעג, הא דרעיה הא דפטומי, ס'ווענדט זיך וואסערע pasture מ'רעדט פון. ס'דא איינער וואס ער האט אינדרויסן פון זיין הויז האט ער שיינע pasture land און ממילא אים קאסט נישט קיין סאך געלט די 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 בהמות איז ער וואס גייט דיך אן אין הכי נמי ס'איז ס'ארבעט נישט מצד שני ס'קאסט צופיל אויך נישט לאז עס פאשען אין די פעלדער וואס קאסט עס דיך ס'קאסט דיך גארנישט און ממילא דארפסט האלטן פאר דריי חדשים אבער הא דפטומי דאס מיינט פטומי מיינט אז מ'דארף עס אנשטאפן מ'דארף עס פיטערן. אזא בהמה וואס קאסט געלט, ס'ארבעט, ס'א pain אין די neck, איז אזא בהמה, אזא אזא בהמה איז דרייסיג טעג, מען זאגט דאך נישט צו האלטן פאר דרייסיג פאר דריי דריי חדשים. אווזים ותרנגולים אווזים ותרנגולים נעמען לא קשיא הא ברבא והא בזוטרא, ס'ווענדט זיך אויב ס'איז גרויס אדער קליינע, גרויסע ducks און chickens נעמען עסן איז א pain אין די neck, איז אזא איז אזא זאך דארפסטו האלטן פאר דריי פאר נאר דריי טעג, אבער קליינע duckies וואס קאסט קיין סאך געלט ס'איז גארנישט לייגסט אראפ אביסל corn דארט און ס'איז מסודר איז אזא זאך זאלסטו האלטן פאר דרייסיג טעג. פיין. דאס איז בנוגע ווי לאנג מען דארף האלטן א בהמה פאר מען קען שאצן די געלט, עס פארקויפן און אוועק לייגן די געלט. די צווייטע סוגיא איז וואס מען טוט מיט די געלט. אבער די ערשטע זאך איז, אונז האבן געזען אז ס'איז דא א תקופה וואס מען דארף אנהאלטן צו דעם, און למעשה אונז האבן מיר אפאר תקופות, ס'איז דא דריי טעג, דריי דרייסיג טעג, דריי חדשים און 12 חדשים. איז יעדע זאך וואס compensate פאר זיין קאסט איז 12 חדשים. עפעס וואס compensate נישט איז אזוי, ס'ווענדט זיך. למשל, א בהמה וואס compensate נישט פאר זיין קאסט, האסט pasture land, דארפסטו אנהאלטן דרייסיג, דריי חדשים, האסט נישט, דרייסיג טעג. פייגעלעך, יא chickens און ducks, איז דאס איז דרייסיג טעג קליינע, גרויסע דריי טעג. אבער פיין. יעצט וואס טוט מען מיט די געלט וואס האט עס געמאכט נאך די דריי טעג, דרייסיג טעג, דריי חדשים, 12 חדשים, איז א מחלוקת רבי עקיבא רבי תימון צו דו מעגסט נוצן די געלט אדער נישט. פיין. ווי אזוי ווייסטו אז א אבידה טוט מען אזוי אז מען פארקויפט עס און you don't hold on to it? ווייל ס'שטייט והשבות אלי איז ושאינו עושה ואוכל זאל מען פארקויפן תנו רבנן והשבות אלי. והשבות אלי. ראה איך תשיבני לו שלא יאכל עגל לעגלים ושיח לשיחים אווז לאווזים ותרנגול לתרנגולים. זאלסט נישט געבן צו עסן איין בהמה פאר די פאר די אנדערע, עס מיינט נישט מען זאל פיטערן די בהמה איינס צום אנדערן, ס'מיינט אז אויב דו האסט געטראפן צוויי chickens זאלסטו נישט basically אויסנוצן די value פון איין chicken צו פירן די אנדערע chicken, ס'איז אסאך א גרעסערע טובה פאר די באלעבאס, פאר די בעל אבידה, אויב דו פארקויפסט ביידע chickens at full value און דו לייגסט אוועק די געלט. דאס איז די idea. לעצטע שורה פון אונטן מה יהא בדמים, ר' טרפון אומר ישתמש בהם. איז געווען א מחלוקת רבי טרפון און רבי עקיבא אויב מען קען נוצן די געלט אדער נישט, זאגט די גמרא אזוי, עד כאן לא פליגי אלא כשנשתמש בהן, אבל לא נשתמש בהן אם אבדו פטור, לימא תיובתא דרבי יוסף, דאמר שם תיובתא דרבי יוסף, איז again, מען דארף דא אביסל background, ס'איז דא א כלליות'דיגע מחלוקת, זייער א וויכטיגע מחלוקת, ס'קומט ארויף אין זייער זייער אסאך פלעצער, א מחלוקת רבי עקיבא רבי יוסף, ווי אזוי אונז קוקן אן א שומר אבידה, יעצט. ס'איז דא ד' שומרים, שומר חינם, שומר שכר, א שואל, און א שוכר. יא, יעצט נעם ארויס שואל און שוכר פון די picture. ס'איז דא א שומר חינם מיט א שומר שכר, זיי זענען די צוויי standard שומרים וואס יעדן טאג געשעט. כ'גיי אוועק פון שטאט, watch מיין bike, אדער whatever, דאס איז זייער נארמאלע זאכן אז איינער געבט עפעס פאר א צווייטן, he should look after. נארמאל, רוב cases אונז זענען familiar, איז נארמאל שומר חינם. יא, מיט א טובה גייט צו א neighbor בעטסט אים א טובה. סאו שומר חינם איז נישט מחיוב, די איינציגסטע זאך וואס ער איז מחיוב אין איז negligence. ווייל די סיבה וואס איך האב עס דיך געגעבן איז נישט זאלסט זיין negligent, ממילא אויב ביסטו יא געווען negligent ביסטו חייב. יעצט אויב איך האב דיך געצאלט ביסטו נישט נאר חייב אויף negligence, נעמסטו אויך א געוויסע responsibility beyond דעם, און דאס איז די responsibility, וואס ווערט גע'גנב'ט אדער פארלוירן גייסטו מיך דארפן צאלן פאר דעם, וועגן דעם האב איך דיר געצאלט. דאס איז די חילוק צווישן א שומר שכר און א שומר חינם. יעצט, א שומר אבידה איז, וואס הייסט א שומר אבידה? איך האב עפעס געטראפן. יעצט איך בין, די תורה האט מיך מחייב געווען מיט א מצוות שמירה, אז איך דארף עס היטן אין דעם, ביז ביז יענער קומט עס claim ען. so איך בין א שומר. בין איך א שומר חינם אדער שומר שכר? so לאמיר זאגן ס'איז פשוט אז איך בין א שומר חינם איך בין מחיוב אלס negligence, תורה האט מיך מחייב געווען צו היטן. ר' יוסף איז מוסיף א געוויסע חידוש אז מען קען אים אנקוקן ווי א שומר שכר אויך. נישט מען קען, ר' יוסף קוקט אים אן ווי א שומר שכר. פארוואס? ווייל ר' יוסף זאגט אז מען וועט באלד זען אין די נעקסטע משנה, און אפילו אין די משנה, עס איז דא א געוויסע טיפול וואס מען דארף מטפל זיין אין א אבידה. למשל די משנה, עס איז דא chickens, מען דארף זיי געבן צו עסן, עס איז דא בהמות, מען דארף עסן, טרינקען, טון, מאכן, מען וועט זען אין די נעקסטע משנה עס איז ממש דא, מען דארף ארויסנעמען קליידער, אויסשאקלען, ספרים דארף מען מישן, עס איז דא כל מיני זאכן וואס מען דארף זיך אפגעבן מיט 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 אבידות. איז יעצט, אויב איינער קלאפט אויפן טיר בשעת וואס איך טו דאס, בין איך פטור, העוסק במצוה פטור מן המצוה, so היות איך טו יעצט א מצוה פון השבת אבידה, ווייל איך געב זיך אפ, איך שאקל אויס די בגד וואס איך האב געטראפן, און ממילא א עני קלאפט אויף טיר קען איך אים ignore ן. איז יעצט, איך האב זיך גע save ט א דאלער, right? ווייל איך וואלט געגעבן די פרוטה פאר די עני, און יעצט איך האב עס אים נישט געגעבן ווייל איך בין busy, עוסק במצוה פטור מן המצוה, ממילא קומט אויס איך האב זיך פארדינט געלט מיט דעם וואס איך בין געווען א שומר שכר, פון דעם וואס איך בין א שומר אבידה, און ממילא יעדע שומר אבידה, היות potentially איז דא דא א א א א א save ט מען זיך געלט, איז יעדע שומר אבידה ווערט automatically א שומר שכר. דאס איז די פרוטה דרבי יוסף הייסט עס, פרוטה דרבי יוסף, עס קומט ארויף מורא'דיג אסאך מאל שס, פרוטה דרבי יוסף מיינט די פרוטה וואס איך האב זיך פארדינט ווייל איך בין busy מיט די מציאה, איז איך האב זיך פארדינט בין איך געווארן א שומר שכר. פיין. האלט יענץ אין איין אין די זייט. יעצט אונז האבן דא מחלוקת רבי עקיבא רבי טרפון. וואס איז די מחלוקת רבי עקיבא רבי טרפון? אויב אויב איך אויב אם אבדו חייב באחריותן. יא, אויב איך בין מחיוב אין גניבה ואבידה, אבידה יא גניבה ואבידה. בין איך מחיוב אין גניבה ואבידה. איז וואס איז תלוי די מחלוקת? אויב איך האב א רעכט עס צו נוצן אדער איך האב נישט קיין רעכט עס צו נוצן. לכאורה זאגט די גמרא זאל זיין א קשיא עצומה אויף רבי יוסף. לויט רבי יוסף יעדע מאל איינער טרעפט עפעס ווערט ער automatically א שומר שכר. אויב ווערט ער automatically א שומר שכר ממילא איז ער anyway אויף די חייב באחריותן. וואס האט עס צו ער מעג עס נוצן אדער מעג עס נישט נוצן? אפילו ער מעג עס נישט נוצן און ער דארף זיך אפגעבן מיט דעם מיט דעם וואס ער דארף זיך אפגעבן מיט דעם איז ער געווארן א שומר שכר. זאגט די גמרא, עד כאן לא פליגי, אלא כשנשתמש בהם אויב האט ער רעכט עס צו נוצן, אבל לא נשתמש בהם אויב ער האט נישט קיין רעכט עס צו נוצן, איז לכאורה פשוט אם אבדו פטור. לימא תיובתא דרבי יוסף דאיתמר שומר אבידה, רבה אמר כשומר חינם ר' יוסף אמר כשומר שכר. און לכאורה איז א קשיא אויף רבי יוסף וואס זאגט אז ס'איז כשומר שכר, ווייל דו זעהסט דא אז די איינציגסטע סיבה צו זאגן איז אם אבדו חייב באחריותן איז נאר אויב נשתמש בהם. זאגט די גמרא, אמר לך רבי יוסף, בגניבה ואבידה כולי עלמא לא פליגי דחייב. ניין, you're reading די משנה wrong. כולי עלמא מודה אז מ'איז חייב אין גניבה ואבידה, אם אבדו חייב באחריותן, אפילו רבי עקיבא האלט אויך אזוי. נאר וואס רעדט די משנה פון? כי פליגי באונסין דשואל. מ'רעדט פון אונסין. מען רעדט נישט דא בכלל פון גניבה ואבידה, עבדי מיינט נישט גניבה ואבידה, די גמרא גייט באלד פרעגן, שטייט עבדי, פיין, ignore עס יעצט, די גמרא גייט באלד מעורר זיין די קשיא, אבער די גמרא זאגט די מחלוקת רבי עקיבא ורבי טרפון איז נישט אויב חייב באחריותן ביי גניבה ואבידה, גניבה ואבידה איז מחייב וועגן פרוטה דרבי יוסף עוסק במצוה פטור מן המצוה כ'האב זיך פארדינט א פעני ממילא בין איך א שומר שכר. וואס איז די מחלוקת? די מחלוקת איז היות איך האב א רעכט עס צו נוצן ווער איך automatically א שואל די מינוט וואס איך האב די געלט, meaning אזוי, איך האלט דא געלט, די געלט אויב איך וויל, ס'איז מיין choice, אויב איך וויל קען איך עס נוצן. אזוי האלט רבי טרפון, יא? און ממילא היות היות איך קען עס נוצן, בין איך געווארן א שואל, automatically בין איך געווארן א שואל. יעצט רבי עקיבא האלט דו טארסט עס נישט נוצן, ממילא ביסטו נאר א שומר שכר, ביסט נישט קיין שואל. אזוי לערנט רבי יוסף די משנה. יא? meaning אזוי, אויב דו האסט א רעכט עס צו נוצן, ווערסטו מחיוב באונסין. ווייל היות דו האסט א רעכט עס צו נוצן, אפילו דו נוצט עס נישט, דאס איז שוין דיין choice. אבער היות דו האסט דא געלט וואס דו מעגסט נוצן, ביסטו מחיוב אין אונסין. זאגט ער, לאמיר זען אינעווענדיג, אמר לך רבי יוסף, בגניבה ואבידה כולי עלמא לא פליגי דחייב, כי פליגי באונסין דשואל. רבי טרפון סבר שרי ליה רבנן לאשתמושי בגוייהו, די רבנן לאזן דיך עס נוצן, ממילא הוה ליה שואל. ורבי עקיבא סבר לא שרי ליה רבנן לאשתמושי בגוייהו, לפיכך לא הוה ליה שואל עילויה. זאגט די גמרא no problem, so far, אבער אויב אזוי דארפסט מיך העלפן ליינען די משנה. לפיכך דאמר רבי עקיבא למה לי. רבי עקיבא זאגט אזוי, היות לא ישתמש בהם, לפיכך אינו חייב באחריותן. זאגט די גמרא ס'איז גאנץ, דאס איז איבעריג, די לפיכך לא ישתמש, לא אינו חייב באחריותן איז איבעריג. רבי עקיבא וואלט געדארפט זאגן לא ישתמש בהם. יעצט אויב לא ישתמש בהם וואלט יעדער איינער געוואוסט די הלכה, וואס איז די הלכה? אז השם איז זכר. אונסין מהיכא תיתי, איך מיין, איך מעג עס נישט נוצן, איך בין א standard שומר אבידה, א standard שומר אבידה איז חייב בגניבה ואבידה לויט ווי אונז נעמען יעצט די משנה לויט רבי יוסף. איז אויב אזוי, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, וואס מיינט לפיכך? לפי, לא ישתמש בהם, לפיכך איז ער פטור פון אונסין. וואס איז די גאנצע דרשה? זאג מיך לא ישתמש בהם, און איך ווייס אליין די גאנצע דרשה. אין אנדערע ווערטער, יעצט די גמרא גייט אויסרעדן אזוי, בשלמא ווי מ'האט געלערנט ביז יעצט, איז דער לפיכך האט א meaning, וואס לאמיר זען, די גמרא גייט אויסרעדן מורא'דיג באריכות. די גמרא אי הכי אזוי ווי דו זאגסט יעצט אז מ'איז חייב בגניבה ואבידה anyway, און די גאנצע נושא איז אויב מ'חייב באונסין, איז די לפיכך דרבי עקיבא דאמר רבי עקיבא למה לי איז אזוי, בשלמא בגניבה ואבידה דפליגי, אויב דו וואלסט געזאגט אז מ'רעדט פון גניבה ואבידה היינו דקתני רבי עקיבא אמר לא ישתמש בהן לפיכך מעבדי אינו חייב באחריותן, וועגן דעם דארף מען זאגן, וועגן דעם דארף רבי עקיבא זאגן, פארוואס, וועגן סלקא דעתך אמינא, וואס וואלט געווען די הוה אמינא? שומר שכר הוה כדרבי יוסף, בגניבה ואבידה מיחייב. קא משמע לן לפיכך אז אז נישט, השתא דאמרת לא ישתמש בהם, קא משמע לן לפיכך אז השתא דאמרת לא ישתמש בהם שומר שכר לא הוה ולא מיחייב בגניבה ואבידה, אלא אי אמרת בגניבה ואבידה כולי עלמא לא פליגי דחייב כי פליגי באונסין דשואל, מאי לפיכך דרבי עקיבא. הכא מיבעי ליה למיתנא רבי עקיבא אמר לא ישתמש בהם ואנא ידענא דכיון ישתמש בהם לאו שואל הוה ואינו חייב באחריותן איז אויב איז לפיכך דרבי עקיבא למה לי. ס'איז מורא'דיג מורא'דיג מורא'דיג, איך האב ממש א צייט, ס'איז אפילו נישט גמרא דאס, מורא'דיג, א גמרא וואס ער זאגט איז אזוי, בשלמא אויב דו לערנסט גניבה ואבידה, meaning, backtrack, ווי האבן אונז געלערנט גלייך אנהייב? אונז האבן גלייך אנהייב געלערנט אז די משנה ווייסט נישט פון פרוטה דרבי יוסף, א נארמאלע שומר, א נארמאלע שומר איז א א נארמאלע שומר אבידה איז א שומר חינם. יעצט רב טרפון האלט אז ער ווערט א שומר שכר ווייל ער האט א רעכט עס צו נוצן ווערט ער א שומר שכר. יא אפילו ער נוצט עס נישט, היות ער האט א רעכט, ער האט עס שוין פארדינט דא, ניין, א שומר שכר. פארדעם. פארוואס א שואל? ניין, פאר ער האט עס גענוצט. ניין, בסדר, ער מעג, ער האט עס נישט גענוצט. איז דאס אז ער מעג עס נוצן לאמיר זאגן, איז א געוויסע הנאה, איז מיט דעם ווערט ער א שומר שכר. קומט רבי עקיבא, רבי עקיבא זאגט ניין, ער איז נישט קיין שומר שכר, און וועגן דעם, אינו חייב באחריותן. meaning אזוי, דו וואלסט געוואלט מיינען, ס'איז נאך מער, דו וואלסט געוואלט מיינען אז ער ווערט automatically אפילו ער נוצט עס נישט, דו וואלסט געוואלט מיינען אז אפילו ער האט נישט קיין רעכט עס צו נוצן וואלסטו געווען חייב אלס פרוטה דרבי יוסף, זאג איך ניין, אינו חייב באחרי אז לא ישתמש בהם לפיכך אינו חייב באחריותן, איך דארף עס אויסרעדן ווייל אויב איך רעד עס נישט אויס וואלסטו געזאגט אפילו לא ישתמש בהם ביסטו נאך אלץ חייב באחריותן ווייל פרוטה דרבי יוסף, רעדט רבי עקיבא עס אויס דיך צו זאגן אז לאפוקי דרבי יוסף. right? meaning אזוי, אויב דו לערנסט נישט ווי רבי יוסף, איז רבי עקיבא'ס לפיכך קומט דיך דייקא צו זאגן לאפוקי רבי יוסף. אז לא ישתמש בהן, דו וואלסט געוואלט מיינען אז לא ישתמש בהן נאך אלץ זאל זיין א שומר שכר וועגן פרוטה דרבי יוסף? ניין, לפיכך לא ישתמש בהן און לפיכך אינו חייב באחריותן. דאס איז אויב איך לערן נארמאל די משנה, אז די נושא פון די משנה איז אויב עס חייב גניבה ואבידה אדער נישט. אבער לויט דיר רבי יוסף וואס דו זאגסט אז כולי עלמא מודה אז הם עבדי חייב באחריותן, די שאלה איז נאר אויב מ'איז מחיוב באונסין. איז אויב אזוי רבי עקיבא זאל רעדן גראד, רבי עקיבא זאל זאגן לא ישתמש בהם, יעצט איך פרעג דיך וואס מיינט לא ישתמש בהם, איז א standard שומר אבידה, whatever א שומר אבידה איז ווען ער טרעפט. א גמרא, איז ער זיין א שומר אבידה ווען ער טרעפט געלט, ווען ער האט פארקויפט די געלט, ווייל ס'האט די זעלבע דין, ער טאר זיי ביידע נישט נוצן. איז זאגט די גמרא, אויב אזוי נישט משמע אזוי ווי דו זאגסט אז מ'רעדט פון אונסין. זאגט די גמרא, הכי קאמר, כיוון דשרו ליה רבנן איז איים סארי, זאגט די גמרא, לפיכך דרב משום לפיכך דרב טרפון. וועגן רב טרפון דארף זאגן לפיכך, זאגט מען שוין לפיכך ברבי עקיבא, איז פרעגט די גמרא, לפיכך דרב טרפון למה לי? וואס דארף רב טרפון זאגן לפיכך? הכי קאמר, כיוון דשרו ליה רבנן דאשתמושי בגוייהו כמאן דאשתמש בגוייהו דמי וחייב באחריותן. זאגט ער, דער רבי טרפון דארף זאגן א גרויסע חידוש, ווייל רבי טרפון זאגט אזוי, רבי טרפון זאגט אז היות דו האסט א רעכט עס צו נוצן ביסטו חייב באונסין אפילו פאר דו האסט גענוצט, ער זאגט אזוי, דו האסט א רעכט להשתמש בהם, לפיכך חייב בחרותן אם אבדו באונס, די גמרא גייט עס אויסלערנען, דאס מיינט אז לפיכך אז היות דו האסט א רעכט עס צו נוצן, איז אפילו פאר דו האסט עס גענוצט ביסטו שוין חייב באונסין, און וועגן דעם ר' טרפון איז וויכטיג די לפיכך. און רב טרפון קומט עס נעמען נאך א step, א step ווייטער, בעצם וואלט דו וואלסט געזאגט okay, דו האסט א רעכט עס צו נוצן, איז ווען איך גיי עס נוצן וועל איך מיך באונסן. יא אזוי וואלסטו געזאגט נארמאל. ניין, זאגט רב טרפון, ישתמש בהם לפיכך חייב באונסן אפילו פארדעם, איז היות רב טרפון דארף לפיכך דארף רבי עקיבא אויך א לפיכך, זאג מיר פיין אז פארענטפערט א לפיכך. אבער די פראבלעם איז די משנה זאגט קלאר אז מ'רעדט נישט פון אונסן, די משנה זאגט אם אבדו חייב באחריותן, אבדו מיינט גניבה ואבידה, גניבה ואבידה איז נישט אונסים, זאגט די גמרא הא בהא אבדו קתני, זאגט די גמרא ניין כדרבה, ס'דא דאך ורבה דאמר רבה נגנבו בליסטים מזויים, אבדו השתמשו בהם בים, ס'דא א case ווי רבה איז דא אזא קשיא, און רבה זעצט איין גניבה ואבידה קען מען טייטשען באונס אויך, איז דא א גניבה באונס, דאס איז מיט א גרויסע gun, איז דא אבידה באונס, דאס איז אויב א שיף האט פארלוירען power, האט אריינגעבאמפט אין א bridge, אראפגעפאלן די גאנצע מעשה, דאס איז א אונס, דאס איז א זאך וואס געשעט נישט נארמאל, right? so דאס לאמיר זאגן איז א אונס, איז איז שייך גניבה ואבידה באונס אויך, איז ווען די משנה זאגט אבדו מיינט נישט standard אבידה פון א שומר שכר, דא רעדט מען פון אבדו באונס פון אונסים. פיין, איז ווי מ'האלט דא יעצט איז דא א מחלוקת, ס'איז דא צוויי מחלוקת'ן, און וועגן דעם איז די מחלוקת רבה און רב יוסף וועט זיין תלוי וויאזוי מ'לערנט די מחלוקת רבי עקיבא און רבי טרפון, און דאס איז, again, אונז רעד מיר דא, איינער האט געטראפן לאמיר זאגן א rooster, איז דער rooster קאסט מער געלט אויפצוהאלטן ווי די ווער ברענגט אריין ארי קען דאך דאס זאגן איז איז אים איז ער good for nothing און ממילא איז נישט nothing ער קען breed ן איך פארשטיי אבער ער איז נישט ווערט chickens meaning אזוי די הכנסה פון chickens פון פון אייער מיין איך צו זאגן איז איז גרעסער ווי די הכנסה פון chickies ניין? פיין איז איז די די איז לאמיר זאגן איינער האט א rooster, יעצט וויפיל וויפיל קען מען פארקויפן א rooster, א full grown rooster פאר? דרייסיג דאלער. יעצט וויפיל קאסט אים צו געבן צו עסן פאר דריי חדשים? אסאך געלט. עס איז נישט ווערט פאר קיינעם אזא זאך. איז ממילא דו טרעפסט א rooster, פארקויף עס. פארקויף עס גלייך. דריי טעג שפעטער זאלסטו עס פארקויפן. יעצט איז. די שאלה איז האסט יעצט געמאכט דרייסיג דאלער, וואס זאלסטו טון מיט דעם? איז א מחלוקת רבי עקיבא רבי טרפון, רבי טרפון זאגט קענסט נוצן, רבי עקיבא זאגט קענסט נישט נוצן. די שאלה יעצט איז זיין תלוי אין דעם אויב קען איך עס נוצן חייב באחריותן, אויב קען איך עס נישט נוצן אינו חייב באחריותן, האט די גמרא גלייך פארשטאנען, די שאלה איז גניבה ואבידה אדער נישט, אויב קען איך עס נישט נוצן בין איך א שומר חינם, אויב קען איך עס יא נוצן בין איך א שומר שכר. זאגט די גמרא איי אויב אזוי וועט זיין א קשיא אויף רבי יוסף, זאגט די גמרא ניין, גניבה ואבידה זענען זיי אלע מחיוב, די שאלה איז צו מ'איז מחיוב באונסן אדער נישט, האסט א רעכט עס צו נוצן ביסט מחיוב באונסן אפילו פארדעם, האסט נישט קיין רעכט עס צו נוצן ביסט נישט מחיוב באונסן, און למעשה אזוי איז מען מסביר אין די משנה אז אבדו מיינט באונס. זאגט די גמרא וואס איז די הלכה? אמר רב יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי טרפון אז מען מעג עס יא נוצן און לפיכך אם אבדו חייב באחריותן באונס. ביד רחבה הוה ליה הנהו זוזי דיתמי, רחבה איינער פון די אמוראים האט געהאט געלט פון יתומים אתא לקמיה דרב יוסף, געקומען צו רב יוסף. יעצט. ברוך אתה ה' אדוני מלך שהחיינו בדורו. ער געהאט געלט פון יתומים. ער האט געוואלט וויסן אויב ער מעג עס נוצן אדער נישט. אמר ליה מהו לאשתמושי בגוייהו, אמר ליה הכי אמר רב יהודה אמר שמואל הלכה כרבי טרפון. איז רבי יוסף האט דא געמאכט א ריזיגע גזירה שווה. רבי יוסף האט געזאגט אזוי. פארוואס מעג א שומר אבידה נוצן די געלט וואס ער האט דא באקומען? איצט איז דא א הלכה וואס אונז האבן נישט געזען. און דאס איז, וואס אויב איינער טרעפט א בינטעלע געלט? ער האט נישט געטראפן, אונז האבן עס יא געזען גראדע אין די ערשטע משנה, אין די צווייטע משנה פון אלו חייב לאחריות, יא? וואס איז אויב איינער געטראפן א בינטעלע געלט, מעג ער עס נוצן? ניין! absolutely נישט! ער מעג עס זיכער נישט נוצן. פארוואס? ווייל ס'איז נישט אנדערש ווי יעדער אבידה, פארוואס זאלסטו עס יא מעגן נוצן? די קשיא איז, קשיא איז backwards. א מינוט, די קשיא איז backwards. יעדע אבידה אין די וועלט וואס דו טרעפסט טארסטו נישט נוצן. ביסט א שומר, אזוי ווי יעדע שומר טארסטו נישט נוצן דאס וואס איינער האט דיך געגעבן צו היטן. ביסט א שולח יד, האסט נישט קיין רעכט עס צו נוצן. די קשיא איז נישט פארוואס. פארוואס דא יא? אה, פארוואס דא יא? עס טראכט אליין, פארוואס יא? איז איך גיב זיך דא אפ, איך מאך זיך משוגע, איך איך האב עס געגעבן צו עסן פאר דרייסיג טעג, איך האב עס פארקויפט, איז די תורה פארשטייט אז ס'איז דא א געוויסע amount וויפיל דו קענסט פאדערן פון א צדיק, ער גיבט זיך אפ מיט יענעמ'ס אבידה, איז ממילא מען לאזט אים עס נוצן, אויב דו האסט אויב דו האסט גענומען ביז די long haul, איז לאזט מען דיך נוצן די געלט נאכדעם. יעצט, רבי יוסף האט געטראכט אז די זעלבע סברה זאל זיין ביי יתומים אויך. איינער געבט זיך אפ דא אפ מיט די יתומים'ס געלט, ווער וויל די דזשאב? איינער זוכט די דזשאב יעצט צו וואטשן יענעמ'ס גאנצע ירושה דא פאר פאר איך ווייס וויפיל יאר, און ממילא האט רבי יוסף פארשטאנען עס איז מסתבר צו זאגן אז מען זאל אים אויך לאזן, אויב די תורה, אויב חזל האבן געלאזט א שומר אבידה וואס האט פארקויפט צו נוצן די געלט זאל מען אויך לאזן אזא מענטש. נו, האט ער געמאכט אמר ליה אביי, hold on, ולאו איתמר עלה אמר רבי חלבו אמר רב הונא לא שנו אלא בדמי אבידה הואיל וטרח בה, אז דאס איז נאר בדמי אבידה הואיל וטרח בה, דאס איז די הלכה, אבל מעות אבידה, איינער וואס האט געטראפן א אבידה אליין דלא טרח בהו לא, והני כמעות אבידה דמי, דא איז נישט פשט ער האט זיך דא אפגעגעבן ער האט פארקויפט ער האט געקויפט, מען האט אים געגעבן צו וואטשן פאר צען יאר א ריזיגע זעקל געלט אין זיין safe, ער דארף עס נישט אנקוקן ער דארף נישט וויסן ער own ט עס פאר די נעקסטע צען יאר, פארוואס זאלסטו מעגן נוצן? אמר ליה, האט רבי יוסף צוריק געזאגט פאר די פאר רחבה, זיל לא שבקי לי לאשרי לך, מען לאזט מיך נישט דיך לאזן, מען לאזט מיך נישט, מען לאזט מיך נישט געבן א היתר, איך האב געטרייט, I tried my best, מען האט מיך אפגעפרעגט מיין היתר, און ממילא זיי געבענטשט לחיים טובים ולשלום. so, נו פיין, מען קען נאך לערנען, מען קען נאך ענדיגן די עמוד. על כל פנים, איז דאס איז די נושא וועגן א שומר אבידה, וויפיל און וואס זיין responsibility אויף די געלט איז. זאגט די הייליגע משנה, ברוך קענסט דיך צושטעלן, ס'דא פון א גמרא, ביז ס'קומט דא נאך אפאר חברה, זאגט די הייליגע משנה, מצא ספרים, וואס איז כ"ט עמוד ב', איינער געטראפן ספרים, יעצט ספרים פארשטייט זיך אין יענע צייטן דארף מען נישט זאגן, מ'רעדט נישט קיין געדרוקטע ספרים, מ'רעדט פון scrolls, איינער געטראפן ספרים, קורא בהם אחד לשלושים יום, זאלסט ליינען דעם איין פון דרייסיג טעג, ס'לופטערט עס אויס, זאל נישט ווערן moldy. אחד לשלושים יום, ואם אינו יודע לקרות אויב דו קענסט נישט ליינען, גוללן, זאלסטו סתם מישן פון זייט צו זייט יעדע דרייסיג טעג, אבל לא ילמד בהם בתחילה, זאלסט נישט לערנען א נייע זאך וואס דו האסט קיינמאל נישט געלערנט ביז יעצט, וועגן דאס require ט א עקסטערע עיון, און דאס גייט damage ן די ספר. לא יקרא אחר עמו זאלן צוויי מענטשן נישט ליינען צוזאמען. מצא כסות, איינער געטראפן א בגד, מנערה אחד לשלושים יום שאקל עס אויס איינמאל אין דרייסיג טעג ושוטחה, און זאלסט עס אויסשפרייטן לצרכה, כפי די צורך פון די בגד, אבל לא לכבודו. אבער אויב דו האסט א בשעה ביי דיך אינדערהיים זאלסטו נישט נעמען יענעמ'ס ליילעך וואס דו האסט געטראפן און אויסשפרייטן דארט א שיינע זאך אויף דיין couch, אדער דאס, אדער drapes, דאס טארסטו נישט טון, דו דו קענסט נאר לצורך די בגד, אויב די בגד דארף עס האבן קענסטו עס טון, אויב זעסט למשל ס'ווערט damp און מ'דארף עס אויסשפרייטן, זאלסט אויסשפרייטן, אבער נישט פאר דיינעטוועגן. כלי כסף וכלי נחושת וואס זיי דארף מען נוצן, אויב נישט ווערט עס פארדזשאוועט, משתמש בהם לצרכן, דאס דו קענסט עס נוצן, meaning דו קענסט עס נוצן פאר דיין צורך וואס גייט זיי העלפן, אבל לא לשחקן, אבער נישט עפעס גייט זיי אויסרייבן. כלי זהב וכלי זכוכית וואס ווערן נישט אויסגעריבן, ס'ווערט נישט אויסגעדעסט, ס'ווערט נישט גארנישט, זיי בלייבן אין זייער state, און נישט נאר דעם, זיי זענען זייער fragile, לא יגע בהם עד שיבא אליהו, אדער ביז איינער claim ט עס, touch עס נישט, לייג עס אוועק, touch עס נישט. מצא שק או קופה, אויב איינער טרעפט א שק אדער א קופה אדער א גרויסע backpack אדער א גרויסע קופה זאכן וואס מען טראגט אזא זיידי pushcart לאמיר זאגן, דא טרעפט מען נישט זעכער מענטשן אזויפיל מיט דעם, אין בארא פארק אפשר מער, אין ירושלים זיכער, כל דבר איך פלעג יא okay נישט איך איינער וואס איך קען, כל דבר שאין דרכו ליטול הרי זה יטול, הרי זה לא יטול, עפעס וואס איז אינו לפי כבודו, meaning עפעס וואס ס'איז נישט ס'פאסט נישט, און ס'פאסט נישט איז א עכטע זאך דא, למעשה ס'איז א מחלוקת, מ'וועט עס אויסרעדן ווען מ'קומט אן, די גמרא דארט א beautiful מחלוקת די רמב"ם און די רא"ש, על כל פנים. איז וואס האט מען דא געזען? די idea פון די משנה איז מען דארף זיך מטפל זיין מיט די אבידה. טרעפסט א אבידה, דו קענסט נישט לאזן זיצן. דו דארפסט care ן פאר דעם אז ס'זאל נישט ווערן moldy, ס'זאל נישט ווערן אויסגעריבן, און דו דארפסט דאגה'נען פאר דעם, יעדע זאך האט א אנדערע זאך. איז לאמיר גיין, אמר שמואל המוצא תפילין בשוק. איינער וואס טרעפט תפילין אויפן גאס, שם דמינו מניחן לאלתר. איז תפילין, תפילין איז נישט קיין טייערע זאך, יעדער וואס איז געגאנגען בר מצוה ווייסט, יא איך ווייס, איך ווייס, איך ווייס, איך ווייס, איך ווייס, ס'איז געפערליך טייער. תפילין אין יענע צייטן איז נישט געווען אזוי ווי היינט, און סתם בכלל נישט געווען אזוי ווייט ווי היינט, און מ'האט געשריבן, ס'איז געווען, די הלכות זענען געווען מיין איך אביסל simpler at the time, און מענטשן האבן געשריבן מער, אויך דאס פארשטיין, היינט אונז האבן מיר צוויי systems פון שרייבן, ס'איז דא אזוי שרייבן, און ס'איז דא ספרות שרייבן, דעמאלטס איז, זיי זענען געווען, די צוויי forms פון שרייבן זענען געווען אסאך מער related, און. וואס קען דעמאלט שרייבן תפילין כתיבה דקה, היינט. שרייבט קיינער שוין נישט כתיבה דקה תפילין אויך נישט, על כל פנים, נישט אריין אין אלע details, אבער תפילין איז געווען סאך מער, תפילין איז סך הכל פיר פרשות, די גאנצע מעשה, פיר פרשות times two, ס'נישט קיין גרויסע תורה, און און איינער וואס טרעפט תפילין, שם דמיין זאל ער שאצן וויפיל ס'קאסט, און מניח לאלתר און ער קען גלייך אנטון די תפילין, און און ער קען עס נוצן. הא? שם דמיין, assess די cost פון די תפילין. ניין, דארפסט נישט לייגן תפילין זיי וועגן דו גייסט אליין נוצן. איז קענסט אליין קענסט טראגן די תפילין, וואס? ניין ניין ניין, דו קענסט נעמען פאר דיך, דו ווילסט דאך תפילין, יעדער דארף תפילין, יא. ס'איז דא א חילוק אין די value פון תפילין, יא לאמיר זאגן דאס איז אביסל א שענערע pair תפילין, איז דארפסטו וויסן וויפיל דו גייסט יענעם צוריק צאלן, ווייל ווען דו גייסט, ווען יענער קומט claim ן. אוודאי ווערט עס אויסגענוצט, תפילין, דיין תפילין קאסט מער ווי דיין בר מצוה בחור אייניקל'ס תפילין. ס'איז אנדערע, ניין, א נייע פאר תפילין קאסט מער. און נאכאמאל וועלכע סופר האט עס געשריבן די זאכן, ס'קען זיין ס'ווערט אויסגעריבן, מ'דארף אויסשאצן וויפיל ס'איז און נאכדעם מניחא קענסט גלייך אנטון. פרעגט די גמרא hold on a second, מתיב רבינא, שטייט דאך מצא ספרים קורא בהן אחד לשלושים יום והן נקראות גוללן, גוללן אין שם דבר מניחא לא. כ'שטיי נישט. דא זאגסטו מיך אז ספרים דארפסטו מישן, דרייען אהין און צוריק, אבער ס'שטייט נישט קיין ערגעץ אז דו זאלסט עס גלייך פארקערט. מ'פאדערט פון א מענטש פאר ספרים אז אחת לשלושים יום, ער קען עס נישט פארקויפן אפילו, ער דארף אנהאלטן אין דעם, און און דארף זיך מטפל זיין מיט דעם, פארוואס איז תפילין אנדערש ווי א ווי א ספר, לאמיר זאגן דו טרעפסט א ישעיה scroll, לאנגע לאנגע scroll, ישעיה איז א גרויסע לאנגע ספר, לאמיר זאגן דו טרעפסט א ישעיה, א ישעיה, מען גיבט דיך נישט קיין רעכט צו האלטן די ישעיה, דו דארפסט עס דארפסט עס גואל, דארפסט מטפל זיין, פארוואס תפילין יא ישעיה נישט? אמר אביי, תפילין בארבע משכח, שכיח משכח שכיח, ספרים לא שכיחי. זאגט די גמרא, תפילין קענסטו קויפן ביי ברבי חוה, ס'איז דא איינער וואס פארקויפט די תפילין א dime a dozen, ס'איז נישט קיין גרויסע זאך, און ממילא דאס, אבער א scroll, א שיין scroll ווי מ'האט געשמועסט, איז, א scroll איז טייער, מורא'דיג טייער, ווי קענסט אריינלייגן זיבעציג פאר תפילין אין איין ספר ישעיה. הא? יא אוודאי. איז א ספר ישעיה איז מורא'דיג גרויס און וויפיל איז דא? ס'איז דא איינער אין די גאנצע שטאט, צוויי אין די גאנצע שטאט. ס'איז זייער א טייערע זאך, מ'דארף פארשטיין ספרים אין יענע צייטן זענען א מורא'דיג מורא'דיג טייערע זאך, און ממילא איז נישט שכיח. תפילין איז דא, איז יענער האט technically גארנישט פארלוירן, ער וועט גיין קויפן מארגן מיט די ספר אנדערע פאר תפילין, ער care ט נישט. אבער איינער האט זיך געלאזט שרייבן א ספר, איז וויל ער דער ספר, און און דאס איז דיין מצות השבת אבידה זיך אפצוגעבן מיט דעם. זאל מען דאווענען יעצט? לאמיר ווארטן נאך נאך איין צוויי חברה קומען. תנו רבנן. השואל ספר תורה ספר תורה מחבירו, איינער וואס בארגט א ספר תורה פון זיין חבר, הרי זה לא ישאילנו לאחר, זאלסט עס נישט פארבארגן פאר א צווייטן, פותחו וקורא בו, זאלסט עס עפענען און ליינען אין דעם, ובלבד שלא ילמד בו בתחילה, אבער זאלסט נישט לערנען עפעס די ערשטע מאל, ולא יקרא אחר עמו, און איינער זאל נישט ליינען מיט דיך. איז again, איינער וואס בארגט א ספר תורה, ער קען ליינען אין דעם, אבער ער זאל נישט לערנען די ערשטע מאל עפעס, ער זאל נישט לערנען צוויי מאל, און ער טאר עס נישט איבערגעבן פאר א צווייטן, משאיל זיין. וכן המפקיד ספר תורה אצל חברו, איינער וואס איז מפקיד א ספר תורה, איינער וואס געבט א פקדון א ספר תורה, גוללו כל שנים עשר חודש, ער דארף עס מישן יעדע יעדע איינמאל אין 12 חדשים, פותחו וקורא בו, ער קען עס עפענען צו ליינען אין דעם, און בשבילו פתחו אסור, אבער ער טאר עס נישט עפענען צו ליינען אין דעם, איז דאס מאכט נישט קיין sense, די גמרא גייט רעדן דערפון. סומכוס אומר בחודש סומכוס איז בחדש, I'm sorry, סומכוס זאגט א נייע ספר תורה שלושים יום דארף מען מישן, בישן שנים עשר חודש, ס'ווענדט זיך, די תנא קמא זאגט אז יעדע ספר תורה דארף מען מישן יעדע איינמאל א יאר, סומכוס זאגט ס'ווענדט זיך, א נייע ספר תורה איז מער דארף מען מער מישן, ווייל ס'איז נאכנישט אריין, ס'איז נאכנישט אויסגעזען ווי נייע שיך, you have to break into it, איז א אלטע ספר תורה האלט זיך בעסער ווי א נייע ספר תורה, איז א נייע ספר תורה דארף מען מישן יעדע דרייסיג טעג, אלטע ספר תורה דארף מען מישן איינמאל א יאר, און ר' אליעזר בן יעקב זאגט איינמאל א יאר. אמר מר. השואל ספר תורה מחבירו, איינער וואס בארגט א ספר תורה, הרי זה לא ישאילנו לאחר, מען טאר עס נישט פארבארגן פאר צווייטן, זאגט די גמרא מאי ספר תורה וכל מילי נמי, דאמר ריש לקיש, כן שנה רבי אויף עפעס א משנה אין גיטין, אינו שואל רשאי להשאיל ואינו שואל רשאי להשכיר, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, עפעס א ספר תורה טאר מען נישט פארבארגן, יעדע מאל דו בארגסט עפעס, טארסט דו בארגסט איינעמס קאר טארסט נישט פארבארגן פאר א צווייטן, דאס איז basics, איז אויב אזוי פארוואס א ספר תורה טאר מען נישט פארבארגן פאר א צווייטן, זאגט די גמרא ניין, ספר תורה איצטריך ליה חידוש מהו דתימא ניחא ליה לאיניש דעביד מצוה בממוניה, קא משמע לן אז נישט, איך וואלט געוואלט מיינען אז איינער וויל מען זאל טון א מצוה מיט זיין געלט און וועגן דעם מעג מען משאיל זיין פאר א צווייטן. קא משמע לן אז מען טאר נישט, יעצט ס'איז אביסל א חילוק, ס'ווענדט זיך אין וואס, ווייל ס'דא געוויסע זאכן וואס על פי הלכה זאגט מען יא, ניחא ליה לעבד איניש מצוה ממונא, וועגן דעם מ'זעט טלית און תפילין אין בית מדרש, עס שטייט אין שולחן ערוך אז מ'מעג עס נוצן, אבער זאכן וואס זענען עקסטער טייער, למשל א ספר תורה איז א טייערע זאך, דארט זאגט מען עס נישט. איך וואלט זיך פארגעשטעלט, יעצט מסברה ממש, איך האב נישט קיין שום, איך ווייס נישט ווי די הלכה, נישט געקוקט בכלל די הלכה אין שולחן ערוך, אבער איך וואלט זיך פארגעשטעלט אז א אתרוג מיט א לולב זאגט מען נישט ניחא ליה לאיניש מצוה ממונא, איך האב געספענדט 300 דאלער פאר דעם, איך טרעף א צווייטן, ס'איז נישט מיינס, איז איי איז א מורא'דיגע נאמען מ'זאל טון א מצוה מיט די געלט, יעצט again, איך רעד די צווייטע טאג, די ערשטע טאג טאר מען anyways נישט בארגן, אבער די צווייטע טאג וואס וואס מען מעג נוצן א אתרוג שאולה, איז וואלט איך געזאגט אז איך בין נישט, ס'איז מיך ממש נישט פשוט אז מ'זאגט ניחא ליה לאיניש, יעצט again, קען זיין די הלכה פארקערט, אבער איך זאג פון די גמרא וועט אויסקומען אזוי, אז א טייערע זאך זאגט מען נישט ניחא ליה לאיניש ממונא. פותחו וקורא בו, פשיטא. און מ'רעדט דאך פון איינער וואס האט עס געבארגט, ואלא למאי שאלה, וואס האט עס געבארגט, זאג מיר אין הכי נמי. ספר איצטריך ליה ובלבד שלא ימעיט בו בתחילה. דאס איז טאקע נישט די חידוש, די חידוש איז אבער אז געבארגט א ספר תורה די ערשטע מאל דו לערנסט א דאס טארסט נישט, מען טאר נישט בעיון ווייל דעמאלטס גייט עס אויסרייבן די ספר תורה, וכן המפקיד ספר תורה אצל חברו גוללו כל שנים עשר חודש פותחו וקורא בו. זאגט די גמרא מאי עבידתיה גביה. וואסערע ביזנעס האט עס אז דו זאלסט ליינען אין יענעם ספר תורה, יענער האט דיך געגעבן צו היטן, ווער האט אמאל געהערט אז מען זאל נוצן עפעס מען זאל לערנען אין דעם, ותו אם בשבילו פתחו אסור, איך פארשטיי נישט, האמרי פותחו וקורא בו, זאגסט מיך, זאג מיר צוויי קשיות, ערשטנס, זאגסט מיך אז איך מעג עס ליינען, ערשטנס מאכט אייזער, קיין איין אנדערע מיט פקדון אין די וועלט טאר מען נישט נוצן, דאס מעג מען יא, number two, זאגסט מיך איך זאל עס ליינען אבער נישט פאר מיך, איך פארשטיי נישט, מנין ביי, זאגט די גמרא, הכי קאמר, אם כשהוא גוללו. דו דארפסט עס גולל זיין, ווייל דאס איז א חלק פון די פקדון וואס איך האב דיך געגעבן מען זאל זיך אפגעבן מיט דעם, און אפגעבן א פקדון מיינט אז איינמאל א יאר דארף מען עס ראלן פון זייט צו זייט, יעצט ווען דו ראלסט פון זייט צו זייט איז לאזט מען דיך מעביר סדרה זיין אויך תוך כדי, אבער דו טארסט נישט ארויסנעמען כדי מעביר סדרה צו זיין. אם כשהוא גוללו פותחו וקורא בו מותר, אם בשבילו פותחו אסור. סומכוס אמר בחדש שלשים יום בישן שנים עשר חודש, רבי אליעזר בן יעקב אמר נכנס לבית שנים עשר חודש, רבי אליעזר בן יעקב אינו תנא קמא. פארשטייסט די זעלבע זאך. תנא קמא זאגט איינמאל א יאר. רבי סומכוס זאגט ס'ווענדט זיך א נייע אלטע. רבי אליעזר בן יעקב זאגט איינמאל א יאר. ס'איז דאך די זעלבע זאך. אלא אמר רבי אליעזר בן יעקב אומר נכנס לבית שלושים יום. תנא קמא זאגט איינמאל א יאר. סומכוס זאגט ס'ווענדט זיך א נייע אדער א אלטע. רבי אליעזר בן יעקב זאגט אייביג אחת לשלושים יום. זאל מען זיך דא אפשטעלן און גיין ווייטער? פיין.